Znaš li ti, sine moj, šta je to srpski inat? Kako je meni moj deda pričao, on postoji još od Kosovskog boja. To je onda kad braniš nešto svoje, kad braniš svoju rodnu grudu, kad braniš prag svoje kuće, a oni te napadaju. I nije bitno ko je tu jači, bitno je da iz inata